Postquam ex insula Creta redit, Hercules ab Euristeo in Thracium missus est, ut equos Diomedes reducerit. Hiecui carne hominum vescebantur, Diomedes autem, vir crudelissimus, illis obitiebat peregrinos omnis, qui in eam regionum venerant. Hercules igitur magna celeritate in Thracium contendit, et ab Diomede postulavit ut equis sibi traderentur. Cum tamen ille hoc facere nolet, Hercules ira commodus regem interfecit, et cadaver eius equis obici iusit. Ita mira rerum commutatio facta est. Is enem qui antea multos cum cruciatur necaverat, ipse iodum supplicio necatus est. Cum haec nuntiat essent, omnes quiam regionum incolebant maxima laetitiat fectis sunt, et Herculi meritam gratiam referebant. Non modo maximis honoribus et praemiis eum decoraverunt, sed orabant etiam ut regnum ipse susciperet. Ille tamen hoc facere nolebant, et cum ad mare rediset, navem occupavit, ubi omnia ad navigandum parata sunt, equos in nave conlocavit. Deinde, cum idoneam tempestatem nactus esset, sine mora e porto solvit, et Paulo post equos in litus argolicum exposuit.